¿Cómo evitar el ronquido? Cuando el roncar pasa de ser una pequeña molestia a un problema mucho mayor que afecta ya nuestras relaciones familiares y provoca malestar en nuestra salud, es cuando necesitamos ponernos en alerta y buscar una solución efectiva para evitar este mal. Los ronquidos se originan cuando el aire tiene dificultades para pasar a través de nuestras vías respiratorias, lo que a su vez provoca los molestos ruidos. Así que es el momento de preguntarnos cómo evitar el ronquido. Existen muchas recomendaciones para solucionar los problemas del roncar, y estos son unos tips sencillos pero efectivos y son fáciles de llevar a cabo. Ponga mucha atención y siga paso a paso estos consejos que le ayudarán a dormir muy bien, ya que evitará los molestos ronquidos. Primeramente, tener sus fosas nasales limpias. Esto para que el proceso de respirar sea más fácil. Elevar la cabeza de la cama. Use 2 almohadas o aumente el tamaño de la misma o aumente el nivel de la cabecera de la cama con el fin de respirar más fácilmente. Hacer ejercicios. Deje la vida sedentaria y practique ejercicios. Esto le ayudará a sentirse mucho mejor. Mantener el peso ideal. Recuerde que el sobrepeso es uno de los factores que influyen en que las personas ronquen. No ingerir bebidas alcohólicas, ya que esto relaja los músculos de la garganta, provocando los ronquidos. Cenar ligero y temprano. No consuma abundante comida durante las noches ni alimentos difíciles de digerir. No fumar, tomar café ni refrescos de cola. Reduzca o elimine de su dieta estos productos para prevenir los ronquidos. Todos estos consejos le ayudarán a evitar el ronquido, pero recuerde llevarlos a cabo hoy y mañana también, ya que el uso constante de los mismos le ayudarán a tener noches más felices y recuperar la energía para el día siguiente. Si quiere más información de cómo evitar el ronquido, visite el enlace ubicado en la parte de abajo de este video.